Ramkip um Laihritlai unau vialte, Lairam Media Group Lawngtlai in nan kut kan in tlaih hna. Zarhkhat chung thawngthar phuannak kan phan ṭhan cang. Nihin hi Vaute nihnih kum 2019 Sabbath ni a si i thawngthar reltu hi si Lalhrilvel ka si. Tu ahcun thawngthar biatlang ngai hna usih. Lai miphun puai pakhat hlukhla cu sungsai ngai in Conhu certual Lawngtlai ah hman a si. Hlukhla Miss kum 2019 ah H. Lalmalsawm Lawngtlai Vengpi thim a si. Lai Students Association General Headquarters Lawngtlai nih HSLC Exam Center Government Region High School zohfelnak an ngei. Lawngtlai District Village Council Football Running Trophy ah Lawngtlai Vengpi nih champion an co. Chokhlei Kut kum 2019 cu Vaute niruk in ni sarih tiang hlunghlai ngai in Sentet fiang ah tuah a si hoi lai. Lawngtlai ah National Science Day kum 2019 hman a si. Lawngtlai ah Disha meeting ngeih a si. Chinram ah peng thum nih mah le peng ah tanghra camipuai phitnak an hmuh. U Aung Tan cu Hluttaw Vice Chairman a sinak rian in aa din cang lai. Tu ahcun thawngthar tling in ngai hna usih. Lai miphun puai pakhat hlukhla cu sungsai ngai in Conhu certual Lawngtlai ah hman a si. Lai Autonomous District Council Art and Culture le Central Young Lai Association hruainak in Lai miphun nih kum khat ah puai pathum kan ngeihmi hna lak i pakhat hlukhla cu sungsai ngai in Conhu certual ah Nohong ni 27 in ni 28 tiang nihnih chung tuah a si. Hi hlukhla ah hin kutdongtu cu Pu L. Lawmkim EM Art and Culture a si i kutpa ah Pu T. Zakung CEM LADC a si fawn. Kutpa Pu T. Zakung CEM LADC nih cun biachimnak ngei in Laimi i pumkhatnak lam hi kan zulh a ṭul tukmi a si. Laimi phun hi vawleicung ah tampi kan um ko. Sihmanhsehlaw political boundary ruangah ram hranghrang ah um in India ram ah mi tlawmpal kan um i a tam deuh cu Burma ram ah an um fawn i cheukhat zong Bangladesh ah kan um rih. Cu lawng si loin vawleicung ramkip ah kan um rih. Mah cu Laimi phun pakhat cu nihin ni ah hin i pumkhat kan ngeihmi kha kan ṭhawnnak ding a si timi hi hngal cio hna u sih, a ti. Nihin zeitin thla kan hmuh, zeitin thla kan sinak hi a kan chiar ti ka hna zong hi nin ni ah kan neih tuah a ṭha in ka hngalh. Kan mangi kan dir chuah khawhnak ding i Pathian malsawmnak kan donmi zong zong le sinak le thuneihnak kan neihmi zong zong hna zong hi kan nam ta hin ṭhatnak lei ah i chiatnak a si sual la ti hi ka phang tuk. Cucaah cun kanmah lei ah i siam ṭhatnak kan neih cu pinah kan miphun hawi dang i Lai miphun cu kanmah lei kan hmuh dan ai i a kan hmuh chiat tuk i cuti bantuk i kan um fawn ahcun ngaihsan tlak kan si sual la lo ti ka phang. Hlukhla ah hin Bangladesh in Bawm Cultural Troops minung 12 le Young Bawm Association President Pu Ram Ngaih Bawm hna an hong kho i lam hmuhsaknak an ngeih pinah YBA President Ram Ngaih Bawm sin nih biachimnak a ngeih kho i hi pinah hin Myanmar ram in Halkha khua um Emmanuel Baptist Church mino minung 30 hrawng nih hlukhla an hon telpi khawh hna i Myanmar ram aiawh in IBC pastor lei nih biachimnak caan zong an ngei ve kho. Hi hlukhla hmannak hi Conhu certual ah nihnih chung hman a si i mipi tam ngai an chuak kho i Lawngtlai khua laili in Conhu certual tiang a lak in cuan khomi bus tlikter peng a si fawn. Hi nihnih chung ahhin Lai nunphung le laam a phunphun hna hmuhsaknak ngeih a si i Lai hritlai chungin Pang Cultural Troops, Bawm Cultural Troops le Halkha Cultural Troops pinah LADC ramchung khua hna le Lawngtlai khuachung sang hna in Lailang hmuhsaknak an ngei kho i pawngkam miphun hawi hna sinin Bru le Chakma Cultural Troops zong nih an miphun laam hmuhsaknak an ngei ve. Hlanlio lentecelhnak an rak hman tawnmi thingpar kai le hrizuan hna zong ah i zuamnak ngeih a si i an i hnihnak ah Lailaam ah i zuamnak ngeih a si fawn. Lai nunphung laam zuamnak ah Lai Cultural Club Council veng cu pakhatnak an si i pahnihnak ah YLA College Veng Branch si in Thingkah Cultural Troupe cu pathumnak an si. Kum dang ah an rak tuah tawn bantukin hluklami thimnak zong ngeih a si i tukum ah an telh tharmi Little Miss le Little Mister hna zong thim an si. Ngakchia ai telmi hna lakah Lai thil ai hrukmi hna lakin thim an si. Hlukhla hmannak ah hin Aizawl in Mizo hlasak thiam pahnih pinah Halkha in Lai hlasak thiam minthang Tawk Men sawm a si i LADC ramchung in Lai hlasa Mercy Remsangmuan, FC Lalramhnai le Lalruatmawi pinah Gordon ZRS hna zong hla an sa kho. Hlukhla Miss kum 2019 ah H. Lalmalsawm Lawngtlai Vengpi thim a si. Hlukhla kum 2019 Conhu khua i nihnih chung Nohong ni 27 in ni 28 chung tuahmi ah hlukhla Miss zuamnak tuah a si i cu ahcun hlukhla ah Lai ngaknu dawh bik ah thimmi cu Lawngtlai Vengpi nungak H. Lalmalsawm kum 17, H. Lalmuankim le TC Lalawmpui hna i an fanu cu thim a si. Nungak H. Lalmalsawm hi Government Region Higher Secondary School ah Class 12 Commerce a cawng liomi zong a si i mifel ngai a si fawn i Khrihfabu le khuatlang thiltinak zong ah ai teltum i a fel ngaimi an chorcem ngaimi a si. First runner up ah Bethsebi Hmingthanpui thim a si i second runner up ah B Lalnunfel Lawngtlai 3 thim a si fawn. Miss i thimmi hna hi tangka le memento lawmman pek an si. Lai Students Association General Headquarters Lawngtlai nih HSLC Exam Center Government Region High School zohfelnak an ngei. Mizoram tanghra exam cu Nohong ni 28 ah khan thok a si i hi exam thok ni ah hin tanghra exam ngeihnak center Government Region High School Lawngtlai cu LSA General Headquarters Lawngtlai nih an zohfel. Hi exam center zohfelnak hi LSA General Headquarters ah General Secretary Lalpui Lian Thang Nget nih a hruai hna i LSA hruaitu pawl hi exam center nawlngeitu hna nih ṭha ngai in an rak don hna. Exam kalpi a sining hna le ṭhutnak an remh ning le cawnpiaktu pawl room kip ah duty an chiah ning zong hmuhsaknak an rak ngeih hna. LSA General Headquarters hruaitu hna nih cun tukum HSLC exam kalpi a sining cu a felfai in a ṭha ngai in an hngalh i kum dang ah exam center kalpi ning ah mipi le siangngakchia nu le pa hna nih an soisel tawnmi le an chimceih tawnmi zong tukum ahcun hmuh ding a um lo tiah an chim. Kum dang ah government school le private sianginn pawl hmunkhat ah ṭhutter loin a dang tein ṭhutter an si tawnmi zong tukum ahcun school dihlak private le cozah sianginn pawl zong fonh dih in ṭhutter an si i exam lio ah nu le pa le hawikom hna nih an neih tuk tawnmi zong tukum ahcun a um ti lo. Exam center ah hin police duty ter an si i ahohmanh exam center chungah exam le duty a ngei lomi cu luhter sian an si fawn lo tiah LSA biachuah nih cun a chim i exam lio ah siangngakchia a zawmi an um sual zongah zohkhenh colh dingin medical duty Lawngtlai CMO tangin chiah an si fawn. LSA hruaitu hna nih cun tutan exam kalpi a sining cu lung a tling i thil dik lo zong hmuh ding a um lo tiah kan ruah. Kan ṭhangcho chin lengmang an ti i Lai siangngakchia exam a ngei lio a ngei liomi vialte cu duhsaknak an chanh hna i dikte le ṭha tein exam an ngeih khawh nakhnga le an hlawhtlin khawh nakhnga duhsaknak bia an cah fawn hna. Lai Students Association hna nih hin an area chung HSLC tanghra exam center umnak dang Bualpi, Bungtlang, Sangau le a dang hna zongah zohfelnak hi an kalpi i an zohfel rih lo mi hna zong an zohfel ṭhan lai tiah thawng kan theih. Lawngtlai District Village Council Football Running Trophy ah Lawngtlai Vengpi nih champion an co. Vaute nikhat ah final chuihmi Lawngtlai District Village Council Football Tournament VC Cup ah Lawngtlai Vengpi le Paithar khua nih final ah champion an i cu i Lawngtlai Vengpi nih 4-1 in Paithar an tei hna i champion an si. Hi VC Cup ah hin best player ah Richard Rohming Lian, jersey number 11 Lawngtlai Vengpi cu thim a si i top scorer cu Rosang Lian, jersey number 7 Mampi khua a si i best goalkeeper cu Harmon Lalbiaknung, Paithar khua hna an si i fair play cu Lawngtlai Bazar an si i best referee ah Vanlalkim Council Veng a si ve fawn. Chokhlei Kut kum 2019 cu March ni 6 in ni 7 tiang hlunghlai ngai in Sentefiang ah tuah a si hoi lai. Kum 2018 thok in rak tuahmi Chokhlei Kut cu LADC Lairam cozah le Laimi phun zatlang bu hna ṭangrual in a voihnihnak ah tuah a si ṭhan rih lai. A hmun ding ah Mizoram i chokhlei par tamnak bik le phun hnih a sen le a var in a parnak Phongtlang tang Sangau khua pawng Sentepfiang ah Vaute ni 6 in ni 7 tiang tuah a si ṭhan lai tiah thawng kan theih. Hi chokhlei kut ah hin Mizoram Governor Kumanam Rajasekharan cu sawm a si i a hong i tel kho lai. Hlukhla kut ah hin Lai nunphung le Lailam hna hmuhsak a si lai pinah Lai lentecelh hna zong a um lai i Lai paih zuamnak le sukhal nor hna zong a um fawn lai i chokhlei idol hlasak zuamnak le chokhlei Miss le Mister thimnak zong a um fawn lai i LADC ram chung in mi tam ngai le Mizoram chung in mi tam ngai an i tel kho lai tiah thawng kan theih. Chokhlei kut cu chokhlei a en lio i an tuah hnawhchanmi a si i kum fatin in tuah ding in timhtuahnak zong ngeih a si. Hi chokhlei kut ah hin Lai hlasak thiam hna sawm an si lai i zaihla in mipi a chuakmi hna oih an si lai i Lai thilri le pangpar hna zong man fawi tein cawk kho in a um lai. Lawngtlai ah National Science Day kum 2019 hman a si. Nohong ni 28 ah khan Lawngtlai ah Mizoram Science, Technology and Innovation Council le Government Southern Public High School Lawngtlai hna hauhatnak in Government Southern Public High School Lawngtlai ah Science for the People and the People for Science timi biatlang hmang in National Science Day kum 2019 hman a si. Hi caan hi Government Southern Public High School Lawngtlai Headmistress Pi Vanlal Hlupui Fan Ai nih a hruai i biatlang he pehpar in Pu K Lalrinthang le Pi Shija S hna nih biachimnak an ngei i siangngakchia leiṭang in hlasaknak hna a um hnu ah biahalnak le bialehnak hna in caan peh ṭhan a si. Lawngtlai ah Disha meeting a ngeih a si. Nohong ni 28 kum 2019 khan Lawngtlai District Development Coordination and Monitoring Committee cu an chairman Lok Sabha MP Pu CL Rual le Co-chairman Rajya Sabha MP Pu Ronald Sap Tlau ho in Lawngtlai DC Conference Hall ah meeting an ngei. Co-chairman Pu Ronald Sap Tlau nih cun meeting a hruai i Chairman Pu C.L. Rual nih cun Disha tluang tein a kal khomi le chungtel hna sinin an ṭuanpi ning ah ai lawmhnak kong a chim i liamcia kum hna zongah India ram state vialte lakah Disha meeting ngei ṭha bik pathum lakah ai telnak kong a chim. Hi Disha meeting ah hin chungtel sawmmi sorkar official hna, bank le zatlang bu aiawh hna an i tel kho i cozah kum liamcia kum 2018 in 19 chung an rianṭuannak hna zohṭhannak an ngei. Hi an rianṭuannak ah harsatnak an tonmi hna remhdan ding chimṭinak zong an ngei kho. Disha meeting i a langh ning ahcun DRDA tangah rianṭuanmi Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ah Lawngtlai District ah job card 30,983 a um lio i kum 2018 in 19 chungah ni 83 hlawhfanak tuah a si cang i ni 92 a tling kho ding ah ruah a si. Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin tangah kum 2016 in 17 chung hrang ding i target beneficiary 912 ṭang in beneficiary 883 cu inn saknak ding second installment pek an si cang i cu pinah Health Department tangah infant mortality rate 14 si in Mizoram district ti ṭha bik pathumnak an si. Chinram ah peng thum nih mah le peng ah tanghra camipuai phitnak an hmuh. Kum 2018 in 19 cacawn kum Chinram chungah Khaikam, Sabawngte le Tikir nih anmah khua ciote ah tanghra camipuai phitnak nawl an hmuh tiah TCP nih thawng kan theih. Sabawngte cu Chinram Lailenpi pengtlang ah a ummi khua pakhat a si. Lailenpi hi Mara tlang ah khua ngan bik a si bantukin Mara nupa hna nih 1990 thawk in myo an rak hal lengmang cangmi a si. February ni 11 kum 2016 Pyodong Suh Hluttaw meeting ahcun Lailenpi lawng si loin Tedim peng ah a ummi Khaikam khua zong myo sinak an pek ve. Lailenpi peng ah kum 2017 in 18 cacawn kum ah high school pathum ah Lailenpi, Sabawngte le Sabawngpi Sub High School an si. Khaikam peng ah high school pakhat, middle school pakhat, Mulun Primary School pakhat an um. Sianginn dihlak pathum a um. Nihin Kalay University cu hlan ah Khaikam College a rak si natein tu ahcun Sagek ram chung ah khumh a si cang. Tiki khua cu Thantlang peng, Bualpeng tlangthluan chungtel khua pakhat a si. Bualpeng cu Salen, Tikirbi, Tikir-e, Sialam, Hmunhalh, Banawhtlang, Lulpilung, Vomkua, Tluangram E, Tluangram B, Tluangram C le Belhar an si. U Aung Tan cu Hluttaw Vice Chairman a sinak rian in aa din cang lai. Chin ramkulh Hluttaw Vice Chairman U Aung Tan nih Vice Chairman a sinak rian dinhnak ca cu tu thla chungah a ṭial cang lai tiah Chin ramkulh Hluttaw zung in thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in February ni 26 chun ah Chin ramkulh Hluttaw Speaker Pu Zo Bawi cu The Chinland Post nih pehtlaihnak an tuah i atu bantuk in a chim. Cunglei party upa nih rian dinhnak kong ca an pekmi kha a dik ko. Party upa hna sin ah rian dinhnak ca ka ṭial lai tiah a ti tak ko. Amah belte cunglei NLD upa nih dinhnak ca rak ṭial ti tu cu an ti lo. Rian dinhnak ca ka ṭial lai a timi zong hi MP sinak si loin Hluttaw Vice Chairman sinak te lawng a si tiah a ti. NLD party lutlai Dr. Zaw Min Maung minthut in MP U Aung Tan ralrin peknak cabia cungah Mindat zatlang mibu nih Nohong ni 24 ah dokalhnak cathanh an chuah. U Aung Tan a palhnak, a sualnak, a rian tlamtlinh lonak kong ah an langhter chih lo. Cu bantuk a tuah a si hmanh ah ramkulh cozah, ramkulh hluttaw nih rian dinhnak kong cu an tawlrel awk a si. Cuti si loin Central NLD party nih i sawhkalh in tlaihhrengnak a tuah le rampi suttung a simi uknak le upadi sernak suttung zeirel lo thlanglamhnak a tuah a si tiah cathanh ahcun an langhter. 1990 kum in U Aung Tan hi Mindat peng NLD ah thazaang dihlak in aa tel i mizapi nih an uar ngaimi le tha an pek ngaimi a si. Asinain kum 2015 thimnak Mindat peng MP aa cuh ding thimnak ah NLD in aa cuh ding U Ling Naing cu cuhter duh ṭhan loin amah fanu pasal a simi U Nai Lin Aung Kawl miphun cu a cuhter ṭhan. Cu bantuk tete in party chung buainak tete a um len tiah Mindat mino pakhat nih The Chinland Post ah a chim. No Hong thla chung Chin ramkulh Hluttaw lakhruak tonpumhnak tuah lai nikhat aa duh ah Hluttaw Speaker Pu Zo Bawi nih Hluttaw Yeye Committee meeting ah U Aung Tan a rian in aa din lai tiah a rak chim. U Aung Tan hi Chin Hluttaw Speaker chang Vice Chairman lawng si loin Chin ramkulh NLD party i ṭhithruainak ah secretary zong a si chih tiah kan theih. Kha vial kha tutan ah zarhkhat chung thawngthar kan hun thlah khomi cu a si. Kan ṭuan cio lai kan khua kan ram tiva kuang ai dawh pangpar phun tling an par e. Kan ṭuan cio lai kan khua kan ram tiva kuang ai dawh pangpar.